Sampai di spot utama, para angler langsung menyebar dan kembali melempar umpan-umpan artifisial ke lubuk-lubuk yang potensial. Giliran odong yang sibuk mengatasi perlawanan ikan. Bukan ukuran yang besar, tapi perlawanan hampala yang hidup di arus deras membuat sensasi strike menjadi cukup menantang. Mantap, Mas Bro. Mancing meniak, mantap. Oke, tunggu keseruan kami. Sementara para angler sibuk melempar umpan, Pak Agus dan para ABK Klotok juga sibuk menyiapkan makan siang. Hampala hasil perolehan odong pun menjadi lauk makan siang kami di spot ini. Dengan sedikit tambahan umbut hutan membuat kami tak perlu susah payah mencari sayur. Kami juga tak perlu membawa panci untuk memasak. Beberapa bilah bambu bisa menjadi wadah memasak yang bersih dan alami tentunya. Mantap! Caranya kita masak. Ini kita masak pakai cara tradisional, bagus ya. Jadi kita nggak bawa apa-apa dari bawah. Terus lapar. Tadi ada beberapa teman-teman dapat ikan, langsung diolah sama Pak Agus, terus Pak Agus masuk ke dalam pakai rotan, bagus ya. Iya. Jadi rotan yang masih muda sama kayak hampir sama kayak rebung, bambu tuh sama kayak rebung. Jadi rotannya dikupas, dipotong-potong, dimasukin ke dalam bambu, dimasak nih. Jadi cara masaknya tradisionalnya suku Dayak. Iya. Seperti ini. Jadi kalau misalnya ada yang masuk hutan, dulu cari kayu bakar ya. Dulu cari pokoknya masuk hutan untuk cari ikan. Cara masaknya seperti ini. Sekarang dipraktekin lagi sama Pak Agus. Ngambil semua bahan-bahan dari hutan. Bumbu aja kita bawa dari rumah kemarin ya, Bagus ya. Iya. Bumbu aja yang bawa dari rumah, semuanya masuk sini. Oke, kita tunggu selesainya. Mancing mania, mantap. Dan akhirnya tali pancing saya dibuat mengencang oleh tarikan ikan. Guys, pagi ini kita unboxing guys. Maaf, malam nggak bisa kita ini soalnya hujan guys. Salah satu trik untuk bisa menaikkan hampala adalah kita tidak boleh memaksanya. Kita unboxing hasil gang guys. Bagang Bang Ateng Tanjung Burung. Akhirnya guys. pertarungan sempurna menjadi milik saya. Inilah ikan arus deras yang bisa mencapai panjang hingga 70 cm. Bersama angler Ari Sigemoy. Bersama Bang Apirun. Gini, pas kalian turun, Bersama pakai Bang singkastik. Piruan guys. Saya dapat hampala double dop. Nah, ini Kalau di sini sekali namanya lagi kita rakong terkenal ya. posting ya, Kalau yang suasana satu namanya bagangnya guys. Pondong. Nah, ini lebih kuat nih tarikannya dari ampala yang satu. Dan bentuknya emang lebih panjang dari ampala yang oke satu guys, dan Tanjung Burung Tangerang. kalau yang strip satu tuh Bersama biasanya Bang Pidai orange-nya lebih Fishing Club. Thank you. terang. Kalau ini Very, agak very, pudar. very much. Jangan lupa like, share, and subscribe ya. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing mania mantap.